backup. Sometimes we are enough to just open your mouth and cry to God. Kube khona flame khona backup into ekhala ngono kunawe. Wakhala uSamuel kuYehova ngenxa yamaSirayeli. uYehova wamphendula. Verse 10. Kwathi xa uSamuel alinyusayo idinim elinyukayo, amaFilisti asondela asondela ngexesha lirongo. Sekungakhali uSamuel yedwa, kukhala nesacrifice. Esiza kulwa namaSirayeli, uYehova wadudumisa ngezwi elikhulu. Akukhalanga Samuel yedwa, ukhala uSamuel wakhala imvu, kodwa kusenjalo kwakhala nendawo. Waduduma yonke lento yenzela uSirayeli. So namhlanje kule weekend size kuyo, size endaweni yesikhalo. Kuzakhala indalo, kuzakhala inature, kuzawushuka ulwandle, kuzakhala amahlathi, kuzawushuka intaba. Zonke zibhekisha ukukhanga kwakho. Thandaza kwakho namhlanje kuzawashuka. Le weekend izinto ezinenkani sizathi besilinde ivoice yakho, sithi siyava ayisenguwe ukhalayo, sithi ivoice yaSamuel ayiseyiyo yodwa, kukhona nevoice yesacrifice, ivoice yemvu. Bathi besajonga leyo bekusithotho. uYehova wawadudumisa ngezwi elikhulu lomini kumaFilisti, wawuqunga abulawa Intaba zakho zizawuqungwa. Likhona ibandla. Ndithi ingxaki zakho namhlanje zizawuqungwa. Yonke into ojongene nayo izawunyamalala, because kukhona ii-voices ezizawuthetha on your behalf. aphuma amadoda akwaSirayeli eMizpa, awasukela amaFilisti, awabulala esaphansi kweBhethekare. Verse 12. uSamueli wathabatha ilike walimisa phakathi kweMizpa neSheni, wathi igama lalo yi-Ebenezere, wathi kude kwabalapha uYehova esinceda. Amen. Singahlala phansi. Ali umlambo phansi ezantsi. Ngale mini indawo eqhubha kuyo, ngale mini xa efika eqhubha apha kuphume ispirit emanzini, kuphume idemoni, kuphume ispirit. Xa siphuma sivela ethuke sithi kuye, kudala ndikufuna, cha usowuqabule kwezi ntsuku ndifuna uthetha nawe. Sithi spirit udinwe mosikusokola, athi lo mfana andidinwa ngusokola nje, ndidinwe kwayimpilo le ndiyiphilayo. Sithi esi spirit, okay, ndokhele indawo apha ngaphandle, ndokhele sibe sesimxelela izinto amakazenze apha ngaphandle. Sithi le nto undokhela yona, undokhela indawo apho mna nawe sizawudibana khona, but xa uyenza funeka uyenze ngolu hlobo ndiza kuxelela ngayo, so that la atmosphere ndinayo phaa phantsi kwamanzi ndibe nayo apha ngaphandle. Xa ndiphume emanzini ndisiza ngaphandle ndingaziva uba ndingaphandle kwamanzi, ngoba andivumelekanga ukuphuma emanzini, ngoba i-altar yam iphantsi kwamanzi. But ke ngoku ndenzele i-altar apha ngaphandle. Xa uyenzayo uyenze ngokolwa hlobo ilulo phaa ngaphansi, so that i-atmosphere yale altar ngaphantsi kwamanzi ifane nale atmosphere ilapha ngaphezulu kwamanzi, so that xa ndimuva out emanzini ndingayivi uba ngaba ndiphumile emanzini, ibe ngathi ndisesemanzini kodwa ngaphandle. Ikhona icala. Because kwisibingelelo altars kukhona ipresence. uThixo bethetha uSirayeli uMoses uthi ndakhele etempileni, ndakhele igumbi, uthi igumbi libe nekamera ezintathu.
i-outer court. Uthe yesibili i-inner court. Eyesithathu yi-holy of holies. Kwi-outer court yi-gathering yebandla lika-Israel. Kwi-inner court abasangena bebandla kungena ababingeleli. Kwi-holy of holies ababingeleli abagqithi uyakhona kukhona itsheya kaJehova. Itsheya kaThixo njengoba yakhiwa abaphakathi kuyo kukhona imana, kube khona amaqweqwe omthetho, kube khona induku kaMoses sorry ka-Aaron, ivalwe apha phezu kwayo kukho isitulo Mercy Seat, isitulo senqaba. Kube khona ikherobhi ezimbini elingapha zoneke amaphiko azo zifihla le ndlu lapha phakathi. Xa esokha le ndlu uMoses eyokhela uThixo umnika i-specifications ukuthi nathi indlela uma uyekha ngayo uyokha ngokwendlela eyiyo phakazulwini, ngoba uThixo uthi ndifuna indawo ezabalapha emhlabeni, kodwa apha emhlabeni le ndawo ifane nale ndinayo apha etroneni. Ndifuna itrone emhlabeni, but le trone mayibe ngumsiki, ibe ngumqephu uqandiwe nale ndikuyo ezulwini, so that when I move ndisisemhlabeni ndingazivi uba ndisemhlabeni. The atmosphere is the same. Noma ndisemhlabeni ndingathi sifa ndibe ngathi ndisemhlabeni yami, kodwa ndisemhlabeni. Wayenza Moses. I-altar yokuqala yayi-Garden of Eden, yayisi-headquarters zezulu. Xa uThixo elendisha emhlabeni esehlele egadini afike u-Adam no-Eve bamvuka ukhona uhlela etroneni, i-altar, i-presence zakhe zifikela khona kugubungeleka indawo yonke, but unendawo alendishele kuyo. So asithetha nge-altars sithetha ngendawo apho uThixo afikela khona, indawo yamandla apho uThixo afika khona, apho uThixo efunuza ilungisiwe le ndawo, ilungiselelwe yena kazayo. iBhayibheli ikayithetha incwadi yendumiso ithi yena ukhwela amafu njengenqwelo. Ikherobhi zedlala amaphiko xa kusiza isimakade, and akazulendisela endaweni engalungiswanga. So kule ndawo sizalungisa indawo kule weekend, asizilungisa apha ecaweni cha, sizayilungisa nasemakhaya. Sayilungisa nasemakhaya. Funeka ithi friend yakho ephakathayo xa usiza nayo koweni e-altarini yakho kuphuma i-presence isefana bangene egeyithini nabangangeni, because ngenxa ye-presence the atmosphere elapha ekhaya bathi abahili kabathunywa bafike bagamba sigeyithini u-altar nabantu babhlokhayo wasakhe somewhere. Akusothi bantu kusothi izulu. Spindelele. And take the power as a spindelele. The way of the you are not permitted to walk alone. Awuvumelekanga uhamba wedwa. Akekho umuntu nalapho uhamba yedwa. Uhamba nemimoya, unohlokondiba. Unohlokondiba uhamba nalo. Kukho ababonwayo phanga nabonwayo. But the fact that asibabona ithabekho. Bakhona. Okay, ngoba abantu bakhulu abasazi isintu bona basazi isintu. Maxhephazana isintu niyasazi. Niyasazi ne? Ixoxa ngiphathe ezandla kodwa asimazi umfundisi ubhekaphi.
Ngikhulela ezilalini siyevana ne. Ngikhulela ezilalini. Xa emzini kuzaba kumsebenzi thobo. Kuba kumsebenzi. Umsebenzi uyabika. Umsebenzi yathwana. Uyabika basizaba nomsebenzi. Kubizwe bonke abantu balendlu nezindlu ezifitshane. Kwenziwe ingxelo yomsebenzi. Ngedate ethile saba nomsebenzi. Uba kukho umuntu ophuphileyo atsho uba siwenza ngenxa kabani kwenzeke lento. Uxa kusondele eza dates eziya zomsebenzi a week before kubizwe abantu bendlu lichego nasekhaya uba lisekho umuntu omele ikhaya athi abantwana bami usuka kule veki ngomvulo yekani uphithizela ngoba umsebenzi unge-weekend njengoba umsebenzi sowuzawuqala ngolwesihlanu abantu abaphathi bekhaya bazawuqala usondela because bamenyiwe umsebenzi wabo lo kuthethwa ke ngoku ngabantu abangekhoyo but abakholelwayo ukuthi bakhona so kuthi bazawuqala uthini nentombi asivumelekanga zitake namaphara bavumela bafake intombi kuthiwa mabazigcwalise ngoba abaphathi bekhaya asikwazi uhlangalohlobo abaphathi ayoyethe lento inabamikazi bayo the day announced the cops what was in the conference yasingelelo kwathi kafika idate ephile ihlokodima alifikanga namhlanje laqala unyakazela iyasondela because kukitheko. Allow me to announce that we are not alone here. Balapha kapia nomkhaya silapho South Africa therapy silapho izindaba zasile silapha ayoyekho usathana kanondawo when you approach the throne of God, approach it with boldness. Why? Ulindiwe. What did Joshua? Angaba eyosasela iJericho. Uyibhibili ayi yazibisteke. Ujongene neJericho and iJericho yayisizwe esinamandla. Ngoba sayasivaliwe wakabasondelayo wakathi kukho indoda ende ebhinqa umbhinqo kaGold ibambe ihlele wavela uJoshua wathi angisathembanga mntu ngoba ngingatsho ngibethemba ngabo wena ungowaphi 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 wathi angingowena ndingowabo hayi ngizakhomanda the heavenly armies ngikumphathi because wamafana yahile ndizama project eklabayo ndizama nami azalwane ngikuvumelane namhlanje yahile azama nathi isingalo zamashara sigawa isingalo zamagqirha sigawa uzawutshintsha imibono uzawuye kuloku phupho ukatshelwa istering izaba nguwe kule weekend umoya wakho uzawahluza amaphupha uzathi uthole sizana wakhe your atmosphere iwavale after this weekend asizophinde sive into zawucomplaina ngokuthi emsebenzini kuyathakathwa. You will carry the presence. You will carry your atmosphere. When you move to those offices, uzawuhamba uphethe umlilo, uphahliwe, uzawugangiana mntu onguye, awuhambi wedwa. You are carrying your atmosphere from this altar. Una backup.
wena uzawuvakala xa ubheka embuthweni uza xa ungena wena uzawuvakala kuzathi xa kufika umabani kuyavakala kukhona azawuhlathuzelelwa sinwele because kufika wena kukhona yini abazawuhamba because you are carrying the presence of the living God, the atmosphere yasezulwini uzawuthola yona uzawuthola yona ahila sizumagxotha azawugxothwa i-presence izawusikhokhela i-presence sizathi singakafika idrops kufika into esihamba ngayo ifika itshayela indlela sizathi sifika thina sekuklini waqala lekhaya ngodisembuyeza before muze foni waqala ngeza ikhona yakhe izawuhamba ne-presence izawufika iklini amadaku ungekafiki kuthiwe kwenzeka ntoni kuthiwe uyesu nosibanibani akezi ngohlobo kuthemuza ngalo uthwele amandla esingelelo kukho amandla nesikhalo esiphuma kusamuel esesilingelelweni kuthi xa uzawuqala umsebenzi ekhayeni uqala umsebenzi amaxhego lapha ekhaya alapha namaxhegwazana asendlini enkulu kukho laa ndlu ekuta kungenwa kuyo umuntu ongumendi akahambi kweli cala licala lamadoda lapha ekhaya umuntu ongumendi uhamba ngaphaya ngoba ayiyondlu ye-altar naxa kuthiwa kuzawuxoxa into zalapha ekhaya akungenwa noba kuphi kuyiwa kulaa ndlu altar yalapha ekhaya into zalapha ekhaya zixoxelwa phaya kuthi ke gobs uba nge-understand ukhule lapha wena kuthi ke gobs ka kuzakwenziwa kukhona ibranti emhlophe nebranti ebomvu zezi branti kuzawuvulwa ngazo umsebenzi azifika ngale mini beqala umsebenzi xa bekusiwa emaxhantini kweyona altar kuyiwe kuphethwe ezibranti kuyobikwa ngazo umsebenzi ifike pha ivulwe igalele phansi kuthiwa kugalelwa bona enye igalele esicikweni usele ivalwe xa kuqala umsebenzi kuzawuqalwa ngayo xa kuqalwa ngayo abantu belala bakafiki isengabantu befelele kukho neebhoksana neentoni zonke izinto kuthiwa zazithandwa ngabo ngoba izipirits ziyatya omoya bayathini xa besitya batya ngabantu yiyo le nto kwathi uMoses esentlango xa uIsrayeli elambile kwehla imana ithi iBhayibhile yehle ezulwini umntu watya isonka sikaThixo now liqale ke itheko lenze njani itheko liqale itheko inkonzo ufuna uyibambe le nto you can only serve God based on the level of your revelation. Uhamba utshitwe izinga nenqanaba lesityhilelo naso. Yiyo le nto xa ufika ndikhonza uThixo ngendlela ethile ungabhideke because ilevel yam ye-revelation iphakame. And that can never be copied. You cannot fake it. You uhamba noThixo ngokwelevel yesityhilelo. Ngokwelevel yesityhilelo onaso. If ufuna uhamba nzulu noThixo, zazi ii-dimensions zitshintshwa njani. Neengubo zitshintshwa njani. Uyamazi uba uThixo ukhaxakwe ngumuntu.
uThixo baxakwe umuntu. uThixo jonga osiyami nikhona abazalwane mamele jonga ngenye imini uThixo uMiriam noAaron bahleba uMoses ngenkazana yakhe bamhlele. uThixo enkazi kuzihlotshiwe athi ningobani banithethe ngomkhonzi wami abethe uMiriam ngeqhenqa but uAaron angambethi amgrudge athi esakho isigwebo sipostpone. Uyazi ba yintoni? Yingubo yokubingelela inxibileyo. uThixo uvalwe yingubo ayinxibileyo. Uyafuna umntatsha but ingubo ayivumi. Le nto izakwenzeka kuwe xa uphuma kule weekend apha. Uzawuphuma wembethe. Zithi into eziphele ukwembatha zinqandwe ingubo. Uthule wena inqandwe ingubo. uThixo ufuna ukubulala uMoses but ingubo yokubingelela. Because uMoses akana option, akho umuntu ngomnye onokwenza solo lento kaAaron. Kuye yedwa. But uThixo asikwazi ukungcolisa ingubo, asikwazi ukufaka sonke izandla. Ujikeleza ingubo iqangile yethethi kulivalile. Hey. Wazalo uAaron, wazalo uEliazar. Wethi mistake yomgcobo bengumbingeleli. Wakhulula uEliazar. Uthatha mdala wathi uThixo Moses. uEliazar mdala ngoku. La nto yayenziwa ngoAaron lixesha loba ndingathende. But andikwazi uyathenda le ngubo enxibile. Thatha le ngubo uyinxibise uEliazar. Wathatha inxibo uEliazar Aaron wafa. Ubulawa yinto bengubo beyambethe. Yembatha. Ufaka batha kule weekend. Ufaka batha. Kudaluse. Kudaluhabase. Sikwamkela impela veli yamabhatha. Apha izifo zizawusoka izandla. Apha amadimoni azawusoka izandla. Apha amagqirha azawusoka khona izandla. You can live longer ngenxa yomsebenzi owenzayo xa uthembakele kuwo. Kungekho omnye umuntu ibangulantu emsebenzini kaThixo okucelwa ebangaske abe khonoko because xa ungekho ibandla liyasokola. Angathi umtsholi sefuna ukubulala ingubo yosefa ivale ngoba kekho omnye umuntu oza kwenza lento. uMoses kwathiwa mabathethe neliwa balibetha wacaphuka uThixo. Ecaphukeni kwakho uThixo bacaseba ujikeleze uMoses. Ufuna ubetha uMoses but kwingubo uMoses ayinxibileyo iyamnqanda uThixo. Kanti uJoshua uyakhula. Thatha uJoshua ke mdala wathi uThixo hey thatha uJoshua umbekele izandla ukhuphele lento lapha kuwe ingene kuwe. Uthathe ingubo kuwe uyinxibise. Mna nawe ngoku siyadingeka siyaba nemeeting entabeni yeNebo ngoba many years ago zangu ndizukisi but ingubo yavala. Kuzawuvala nengubo this weekend. Uze endaweni amandla ungayiphosi le veki. Ungaphoshela phansi. Yathatha kulo ngamaFilisti ayoyibeka eEkron. Xa ibeka kwesi sixeko bahlaselwe ngamaFilisti and utasema bayoyiswa ngamaFilisti. AmaFilisti bebeqhele ukwehlula. Icathi uba le mfazwe bebengalwi ngokwabo belwelwa ile tyeya. But becinga babona kulwa bona. Kanti tyeya. Kukho izinto wena ngenxa yesiqhelo ubukade uzehlula zakwehlula because uye wasuka endaweni yakho wacinga uba yonke lento ingenxa yakho. Sometimes asehlulwa zimfazwe ngenxa uThixo akafuni simhlazise. But the minute you step down kule partnership yakho noThixo ube sisulu samadimoni. Ngoba ngoku zonke into uyazehlula uvela uba uyehlula umthetho wakho zizo.
was not enough. Bakhala but still behlulwa. Akho into njengoba bethwa ngisakhana uthandaza. Zehle izinto usenzileni. Simo singathinti because awuyazi iart yokulwa kwamoya. Ukulwa kwamoya unamandla xa ukwi-partnership ngekho wedwa. Xa sithetha nge-altars, i-altars ehlule kathathu. Isibingelelo can be a place. Singayindawo, singayindawo. Okwesibili, isibingelelo can be a thing. Singayinto ephathekayo. Okwesithathu, isibingelelo can be a person. Umuntu, a walking altar. NjengoSamuel. uSamuel was an altar wesibingelelo esihambayo. Kwakufika uSawule kuye elahlekelwe ngama esile. Xa ufika kusibingelelo esihambayo, ufika into zithesa, xa ufika kuye into ziqokeleleke. Ufika ungena direction, xa ufika kusibingelelo singumuntu ube ne direction. Zintathu inhlobo zesibingelelo. Sikhona esokhiwayo, sikhona esenziwayo. Xa kuthethwa ngesibingelelo, uAaron noMoses babenentonga. Ile uMoses waxa iphosa kwaFaro yajika yayinyoka. Ubonisa uba ayontonga nje, i-altar. It's a thing, i-altar, intonga i-altar too. I-altar ephethwe yenye i-altar. Because Moses we altar, 2 altars in partnership. Moses uthenga thethanga esawuphosa li-altar iyayazi uba mayenzeni. Le bhathi ingayini i-altar le. Ufumanisa uba umuntu ogulayo ebamba apha uyaphila. Because le nto ingamandla yinto ekhuphelekayo. Your life will never be the same again. God doesn't feel your heart. Kukumipilo andiyibile esingelelo andiyibile lapha. Angekuyathelona angekuyathanda ngubo. Ndikyathi silingelele. Sube ungena zishilelo sonto hamba naye ubungaphathi ingubo zakhe nentonga zakhe. And you remain the same. Kuthiwa kakulandwa uElisha ngemvelaphi yakhe, kuthiwa ngulowo ayagalela amanzi ezakheni zika-Eliya. Galela amanzi e-altari. Wathi seyifumene interpretation ye-altar. Yathi i-altar cala into. Tikwenzele ndingekasufa kuwe. Wathomya ndicala izabelo zale nto iphetheyo zibambini. Kwafika inqwelo yasekhaya ezulwini yamthatha uEliya wakhala uElisha. Wathi Eliya, nqwelo zikaThixo zokulwa. Eliya, my father, ungangishiyi nanto. Leba ndiyicalile ndiyayicela mayize wathoba ingubo. Athi sepha wayithoba, xa ehlayo wayibamba, akrazule yakhe wanxibalela. Iba ngathi azisebenzi iingubo zethu ngoba nifuna ukuzeleka phezu kweengubo zenu. Krazula la madlakadlaka angakusebenzelanga. Andikhathali uba ukhonza phi, umntananda ukhonza kuyo, because uyabona uba kumele uba urelocate xa ufika life changing ministry. Change everything. Watefika kwi-River Jordan, uElisha
wathi God of my father, ubize altar, God of my father, wathatha le altar can be a thing, wabetha amanzi ingxaki wena uthi bakubethwa ngamalitho ngenxa bunxibe uLouis Vuitton mina ndinxibe into engenagama uthi uzawuvula ngayo ndingayithenga kwa-e-comments wena uyayithenga waterfront ndiyithenga i-250 wena uyithenga i-20,000 kuya ngoba imana lapha kuyo kubana oyinxibileyo awuzuphuma nje kukho izinto eziphethwa zezingubo kholwa kubaprofethi waba nempumelelo. Hlala phansi. Ufika uNaamani uneqhenqa, ufika ku-Eliya. Xa fika khona ku-Eliya uthi uzothandazela usuka iqhenqa. Ikhona ibandla sawuvala ngekudala. Uxa ethandazelwayo uthi bendiba mina le ndoda izawubeka isandla phezu kwami iwangazelise ndiphile ngoba ilizwi lathi kuyo ngabohlamba kwi-River Jordan. Hamba yemfulelo intoni uyohlamba khona. Wajonga lo mlambo wathi yena ikhona imilambo engcono apho ndisuka khona ebendinovasa kuyo ndiphile. Akayazi imfihlo ye-River Jordan ukuthi i-River Jordan yi-altar yile ku-Israyeli kuthe xa ephuma kulwandle olubomvu wafika ivalile igcwele ekugcwaleni kwayo kwathiwa Joshua thatha amabingeleli basuke emva nejeya beze ngaphambili baphakamise ijeya phezu kwe-River Jordan babeka inyawo zabo unqwemeni amanzi azawuvuleka. The day babeka inyawo zabo amanzi avuleka, that river became an altar. Wathi uThixo ngoba uThixo apha sinyathele khona loo ndawo iyatshintsha. Ukhe wanyathela eBhetheli enyathela ngoYakobi, uYakobi ufike ephethe iwayini eBhetheli. Xa fika eBhetheli walala eqamele ngelinye wabona ilali isihlinyuka. Wathi kanti bendingayazi ukuthi le ndawo inoThixo kumzi kaThixo lo. Wathatha iwayini wayi-anointa wathi nebhebeza wathi yindawo yoxolo le. Unyathela ndaweni kwakunyathela utata akhe kuyo wathi isibingelelo because isibingelelo sinamandla odonsa ezinye isibingelelo. Kwi-River Jordan kulapho uJohn the Baptist wayebhaptiza khona abantu. Athi amanzi eme apho kwavela uYesu wathi nansi mvana ethwala isuse sonke isona sehlabathi kwabhaptizwa khona uYesu. That river, i-River Jordan zange ifane neminye imilambo, zange ifane. Ifana nathi befundisa asifani andifani noGobza naye akafani nomuntu asifani. Simkhonza uThixo ngokwelevel ezikhilo lesinazo. Now abazalwane kwaxa sekuba ike ithathiwe and bayahlaseleka bayathini mamela ke xa sele ipresence kaThixo imkile kuwe bona ngoba izinto umfazi ukuqhela uzuwina ufuma uyaziluza nezinto besikade si-under i-control yakho seziphushuka buka uphila right awusaphili right nekuba usewuliyekile awunqatheki ngoku awunqanwa ibonisa loo nto i-altar imikhuba ibisele wehlukene nayo ibuyile ubanjwe ilast endlini kaThixo ubambe uthusele ligazi endlini kaThixo uhleli ndiyalakaza uyakrasha ebantwini abazalwane bayimba bazona ikrash yakho intombi ziya kuba zintombi ikrash ibonisa loo nto usukele endaweni yakho ikhona ikawe thani amen. Ubombona umuntu ba ehle worship
but uzodibana naye eJubani kwi-Okapai ngexa uzaba yi-Asha phaa abantu befrika na bewiniwe ngeweekend elahlile xa memnyange ngena nabantu bewine ngiyela uzenkonzweni baxaki udadele nguye kukho into enukileyo apha kuye kanti amen mani ngabikho tense ndiyagqitha hlelana ndiyagqitha banothisa into yokubana abazalwane ukukhala kwabo was not enough, ukuthandaza kwabo was not enough, up until you reach that point yokuzazi uba wena uphela apha amandla akho aphelayo. And with this power and the anointing that you have, you can only achieve up to this far. You need now a spiritual partnership. You need a partnership. Udinga ngaba uqulunyaniswe nento enamandla kunawe. Ikhona ikawo. I-altar kulapho impilo zabantu zicontrolwa khona. Impilo wonke umuntu impilo yakhe icontrolwa esibingelelweni. Nawe nje ulapha ngokusibingelelo esinobangela bona impilo yakho beloluhlobo kulo. Abanye nje basilapha ifoto zabo zisesibingelelweni. Abanye nje basilapha amagama abasezibhodileni kwavalwa ayahlukushwa kwathandaza bheke ndawo. Omnye kafunde esikolweni kafuneka ebhalile inhloko abanayo uyozela because kwathethwa esibingelelweni kwathiwa imfundo siyayithinta. Ingqondo yakhe siyayithinta. When I was praying recently, I had a vision to be village. Kule lali ndiyehla onhlobo xa ndehlayo ndigqitha igrey enevaseline eninzi. Kukhona ikhaka ipadlock. Ikhaka litshixiwe inkunzi lapha ecaleni kwisibane esivuthayo. Ikhandlela liyavuka ngigqithayo ithi voice ungayigqithi i-altar. Open that padlock. Cime esasibane. Ukhabe laa nto. Xa wenza njalo kukho abantu abakhululekayo. Ndema ndathatha ikhaka ndalivula ndalijula kude ndacima ikhandlela. Nawukuba ndiyeza bajonga ikhona endenzile xa ndivuka ngethuba ezivubeni ndathi hayi mandiphi ngoba le nto ndiyayenza ndiyaziva ibaphupha into endiyenzayo because masilala silali sonke abanye bayaphuma bezivele bangena kwi-altars bangadresi issues. Asilali sonke wangifuthi ngiphuphile sube ungaxoki sube ndifikile. Sube ndifikile. If amagqwirha ayakwazi ukukhwela umtshayeli asuke engcobeze eKapa sizawukhwela ivesi namhlanje sizawudibana endleleni sihamba ngevesi bahamba ngomtshayeli sihamba ngevesi bazawuthi bafika endlini yakho bebeyinayo i-address bafika ungabonakali because kuvaliwe kuvale sisibingelelo kwavala uSamuel kwavala induku kaSamuel. Sibingelelo indawo yamandla. Indawo yamandla apha impilo zilawulwa khona. Apha impilo sitheni zilawulwa khona. Lamanzi ohlamba ngawaphinki aphume esibingelelweni. Lamanzi lapha inkotha yakho. Yafalala. La isuka inamandla wathweleyo esibingelelo esuka Nkosi. Now bathi uSamuel siyacela sukuyeka ukusithandazela. Khona ikawo sukuthini
isibingelelo siyacengwa. Siyathwani? Siyacengwa. Uyakwazi ukuthi sowufikile kwesi uthi uzamconnecta naso kungaconnecteki. Uhana wathi konze uphumile washiyeka esibingelelweni. Eshiyeka esibingelelo ethandaza elila kade kwacinga uncilile kwavela walking altar. Walking altar. Umpristi umbingelele wathi mfazi ngini isavana uyakuyeka nini kunini uncikile ngikubukele wathonke ndiyacela andincilanga isavana koko ndingumkhonjazana onomoya obingekileyo ndiphalaza imbilini yam kuThixo kuthiwa walking altar ime kule altar elapha ngoba i-altars zihamba zona. Wanga uThixo woxolo angakunika le mithandazelayo hamba unoxolo watsho i-altar hambayo isho umfazi bekhala kwathetha amazwi amathathu wangu may the good Lord akunike isicelo impendulo yomthandazo wakho. Waphuma uHana sekesenza i-sacrifice wathi le nto uyifumana kwami ndayifumana nje ndizawubuya ndize sibingelelweni apha ndandiyifumene khona ndizoyishiya khona eze sibingelelo bazalwane zakufumaneka masibuyele sibingelelweni. That altar. They had to partner with that altar. But siyacela sithanda se suyeka ukhala ngathi wathi Samuel kaboni commitment from bona becenga yena ekhala kuThixo watshintsha indlela ukwenza. Siyitshintsha indlela okwenza. Once ibandla litshintsha indlela osijonga nendlela osebenza siyitshintsha. Once ibandla litshintsha indlela ekuthatha ngayo automatically i-dimension yakho yokwenza izinto iyatshintsha. Bathi suyakusikhalela wathi nithini never stop praying for us please. uSamuel wakhala wethu Samuel uthi jonga ivoice yakhe ukhala kwayo idinga ibackup. Kukho abantu abaziwayo ngoThixo bazalwane. Kukho abantu batheni xa ndivalayo ngenye imini uThixo uyotshabalalisa iGomora neSodom. Xa bheka khona uthi kodwa ngeke ndimfihlele uAbraham into endiyoyenza khona. uAbraham wabiza uThixo wambizela emithingini wathi umxelele uba eGomora xa udestroy abantu if ukhona abantu abayi-40 abangamalungu abatshabalalisa uThixo masibajonge bakhona. Ngoba i-altar ithetha nenye i-altars ziyarecognizana. Wathi mina ndisukatshabalalisa wakhangela uAbraham wafika hayi man ayikho ne-40 ukhangela umalume wakhe ukhangela abantu ukhangela umalume wakhe ulothi oyena mntu amkhanvaselayo ngumalume wakhe namhlanje ndifuna nawe ubhale phansi igama likamalume wakho nomntana wakho nengxaki yakho ngoba kwesi sibingelelo funeka impendulo yabo iphuma. Wabuya wathi angifumana i-40 wathi 30 kodwa jonga wathi angifumana wathi 20 wathi 10 qathi 10 wafika lapha isemazantsi ayifumanekanga ku-50 ayafumaneka ku-40 ayafumaneka ku-30 ayafumaneka ku-20 abantu iseza i-last number. But indoda esisibingelelo ekwazi ukudala i-meetings emoyeni. Kukho abazalwane enkonzo yomthobo ndithi ndihleli ndithandaze kungena umamakhe embambe ngesandla ine-vision athi mfundisi ndizokunika lo mntana ndiyathandaza athi lo mntana ngowakho ndiyanikela ngayo walapha enkonzweni semthandaze ngayo. Ndixa ndivuka ndijonga ndimbone umamakho ndiyamazi ukuthi siba nee-meetings imihlangano kwaMoya asithandazi nje si-athenda nee-meetings.
uthi ekuseni uyavuka uvahamba ensemithini kukhona imiba ebesiyilungisa nabangabonwayo. Wathi uSamuel bathe bazalwane uSamuel akathandazayo baqonda ilevel mandiyitshintshe ngoba i-altar ithi sibela amandla kube khona i-sacrifice. Isingelelo sakho ubustrongo baso buxhomekeke kwidini elifele khona. Andiphinde i-altars bingelelo amandla azo. Mandenze umzekelo, uyothwala uyothini? Uyothwala ufuna imali, ufuna ntoni? Uye wayibona uba icaliza kade nemali, ngoku uyofuna ntoni? Imali. Ngoku uya e-altarini. Xa ufika phaa la altar kuthiwa ufuna ukuthi ndifuna imali, ubuze ngendawo ifuna ndiyabudonele ngoku ufuna imali, kuthiwe ke okay siza kunika imali. Sakuthini imali? But kuthiwe ke ngoku xa siza kunika le mali kukho into nawe okuzafuneka usinike yona. Na uthathwe ke ngoku izinto kandike namanzi kuthathwe izinto kudityaniswe kwenziwe njani? Umgubo omnyama nopinki nothini kulayithe into ezilayitwayo. Xa kwenziwa njalo kukhona ispirit esisamonwayo esilandwayo sizawusebenza nawe sakunika imali. And esa spirit siyayazi uba ungadityaniswa le nto nale nto kubizwa mna. Yiyo nathi kasithandazayo ixhomekeka kumagama esiwabizayo kwalolu hlobo lengelosi oluzawumanifesta. Njemake wena kuloba manifesta ingelosi ezesuka inyembezi into uba uhleli wakhaya Thixo uyawabona amanxiba enhliziyo kaloku manifesta kufuneka utshintshe indlela othetha uzodeploywa uhlobo oluthile olurelevant kula magama wabizayo. Na ubufunda indumiso 35 yilwana balwana Yehova bambani baba. Immediate izulu alikhuphi ingelosi zokukhulu likhuphi ingelosi zokulwa. Umanyelwe lento wena uyithethayo. Now uSipho uzawuphuma ke ngoku ephethe kudityaniswe ezinto sifike esi-spirit. Asifikile esi-spirit apha kuye afakwe inhlanga zaso so that abe ne-relationship naso, abe sexelelwa ke uba namhlanje impilo yakho iyatshintsha. Awuzuphila olahlobo kade uphila, awusekho wedwa ngoku. Sine-demands sazo, khona imfuno zalento ngokuyifumeneyo. And suba sisidemba ukuthi uzawuthi uthwele ngathi awuthwelanga. Ngabazalwane bodwa umuntu esindiswa afuna uphile ngathi angasindiswanga. Awukwazi ukuthi usindisiwe uphinde uphile ngathi awukwazi ukuthi unomntana uphinde uphile ngathi awunamntana. Unomntana. Na uSikho sizawuthi ke lento apha kuye athi ufuna imoto emnike imoto, athi ufuna imali emnike imali, athi ufuna ntoni imnike. Yawukuba ithi ke ngokulento nginikele manje uzofuna ukuna ithi ngoyigame yami. Nami ngiyafuna. And ke ngoba wena awuzuyinika imali ngoba imali nayo. Uzayinika into yona engayi. And it demands the spirit ezifananiswe nazo as imfuno azixhomeke ngakho ezixhomeke kuyo. Ithi ndifuna umama wakho nonyana wakho. Ulakaze ayikuceli iyakuxelela. Ngeli xesha itshoyo uhleli kwimoto yayo ulala kwibhedi yayo ozawukhe ngelimini uyibone lapha ezivubeni nayo izolala nawe. Awuziba ngathi awuthwela umthwele. Na ephume hamba akasahambi yedwa unomvande yedwa uthi sephakathi kwenu xa idinga ngoba siyakhweleka izinto kufuneka aphume ayoba nexesha nayo ianti njalo bazalwane nale kathini njalo
kwilizwe lakwamanye ungazukwazi usifulfila because awulili dini. Romans chapter 12. So let's go. Different to the land. Number 2 is sacrifice esibili. Usikhona ungayihlala 3 hours naye sincokola. Sisenza njani? Dithi sikhona masithandaze for 3 hours. Ufumane sibakwa 10 minutes. Init. Kuya ku 3 hours. Kodwa uyakwazi ukuhlala ezindabeni for xa kutshintsha ikhasi kuthiwa kuyathandazwa because umthandazo it's a sacrifice. Uyadla umthandazo. Uyadla njengomithetho uthi nawo wethu esemazulwini kukhona i-energy ephumayo. Ubuwena buyaphela bakakade akakho nje. Oh naphakakakasheketekesi. Wathizwa ibinguwisdom kuwe namhlanje nasemutsha wena ucotha ukuthi say 10 minutes kuyiwa ku 3 hours because prayer is a sacrifice. Uyakwazi uhlale out uqokola efonini hlala ntoni uqokola phi kodwa wehlulwa i-hour for uthandaza because uncokola indaba nothandaza. Thandaza is a sacrifice. And amandla e-altar axhomekeke kwi-sacrifices esizifakayo. Ngekhe dadewethu unikele ngento nayo umzimba wakho unganikelanga ngawo. uSamuel batshintsha 11 waqonda uba ivoice yakhe alone ayikho enough. Udinga something additional. Wayotsala imfu. Wayotsala ntoni? Watsala imfu. Yaqa ikhala igazi lisiwe altarini. Kwatshintsha atmosphere. Kwatshintsha. Kwakhala imfu kwakhala uSamuel. uThixo wajonga this time. Wakathola isacrifice. Wasukuma uThixo. Usukunyiswa 11 ye-sacrifice esibingelelweni. Every time sifuna utshintsha amandla esibingelelo, kufuneka sitshintshe i-sacrifice esizise esibingelelweni. Uthixo uthethe nami ngi-announcer izolo enkonzweni, I need 50 intercessors. Uthixo uthethe nami 50 intercessors. Apho ndibheka khona ndibheka 120 apho ndibheka khona 120 ye-intercessors ngoba ukuze i-Pentecost ifike inumber the quorum eyabakhona kwi-upper room voices 120 interceding every day. Kodwa hlalani abantu kwaXesha abantu kwadeki kodwa basahlala kodwa hlala noJerusalem nithandaze ningene mbathiswe kudingeka abantu abazawuhlala. Nathi ngiyamkhaya uThixo wehla xesha uThixo wehla ngendudu kwathi uThixo ufa amandla esibingelele. Kule weekend sizawunyusa amadini otshintsha amandla esibingelele. Sonke uThixo ufika kuGideon xa nivala uthi Gideon hamba ngalamandla yayintulela hamba ngalamandla akhona amandla nawo. Uthi hamba ngalamandla enze uhamba nawo uThixo. Uthixo sometimes iyakwazi akwenzele akubambe domo especially xa uzazi izinto. Uthi uthandaza uThixo ndivile uthi hawu uThixo ndivile. Uthixo uyayazi uba kukhona into uyazenza ungazenzi umenza isidenge. Ifana uba uthiwa intombazana uthi ndiyamthanda uthi oh oh no ngiyiro uphethe ongekho umphethe ekhaya ngekho lo
unikwe inamba xa ugqiba uyinika iphini iblokwe ngoku xa ufone njalo uhleli nje show ubambe inamba ibambelwe blokiweyo. Kukho abantu abanjalo kuThixo apho uThixo ndikuvile uthi ukuthi hawu Thixo ndenze njani uThixo ibe i-altar yakhe ngena sacrifice kodwa kumele. I was praying 2 weeks back. Ndizawuthi konke kwabo ingcwele on Sunday. Ebusuku banthandazayo ndaba nephupha. Ndibona umlambo omdonyukayo. Lo mlambo ugcwele abantu emacaleni bawuphahlile bayenyuka. Njengoba benyuka nje ingathi ndihamba namzalwane uSiya siphethe intambo senyuka naye kube kwivoice ephuma phezulu ethi dlula ababantu nale ntambo. Xa ndifika ngaphambili kubo ndifike apha kwibanks elunxwemeni lelapha emacaleni kukho iBhayibheli. Kulo thatha iBhayibheli lapha beyiwandi ithatha kanti ithatha kuthiwa echila kwincwadi ye-Proverbs Proverbs into imizekeliso. Yes, imizekeliso sikhila khona in chapter 7 xa kuthethwa khona kuthiwa laa nto uzayishumayela yeke nathi noma uyishumayela. Xa ndijonga kuthethwa nge-sacrifice nomnikelo wathi umoya ongcwele kulo lingathandaza abantu lenze yonke into, but if i-sacrifice esibingelelweni ayikho. Ngoba ezi zibingelelo ulwa nazo uxhelwe abantu. uSirayeli wakhe walwa imfazwe esilwa namaFilisti nama-Amaleki wehlula uSirayeli. Xa behlula indoda yoThaba kumkani yapledgwa ngonyana yathatha unyanayo yamhlabanisela yamsacrifice esibingelelweni. Amajona yalwa kumkani yolenza sacrifice. uSirayeli besehlula zajika izinto walekwa yintwana bangibalekwa bethe uthi uzawuba naye ilevel ye-sacrifice eyenziwe i-opposition. Xa uphila ne-altars zakowe kufuneka uqale u-understand what kind of a sacrifice. Loluphi uhlobo lwedini okokhiwa ngalo esisibingelele. And xa sihlaziywa apha efemeli sihlaziya njani? Gideon kwathiwa hamba ngala mandla nawo abahambeka abathini abahambeka hamba wathini abahambeka wathi uThixo mamela ke Gideon ndifuna ukubonisa ezinye izinto. Hamba uye endlini katatakho uyodiliza isibingelelo sika-Ashera noBhahali. Ngeke uhambe noba sengithethile ezazibingelelo zingadilekanga. Kufuneka kunezwe isibingelelo esizakwenza wena ukwazi ukuhamba. Kodwa ngozidiliza ithi iBhayibhile wafika wasidiliza isibingelelo endlini katatakhe. Wathi wasidiliza wathi kuyo raise another altar. Ngoba xa udiliza isibingelelo kufuneka kube isibingelelo siphakanyiswayo. Nyusa isibingelelo uthatha inkunzi yenkomo wayicela ngeminyaka. Ithi iBhayibhile wayesoyika uGideon waya ngobusuku wasidiliza ngobusuku wathatha abantu bayitela wathatha inkunzi zenkomo wayesibingeleleni wafika wasiphakamisa isibingelelo wasacrifice. Kanti bawusacrifice wazama uThixo wathi Gideon ndinawe hamba ngoko uyolwa namasiko nama-Amaleki ndizakwehlula ngokwabo. iBhayibhile waphakama uGideon ehamba noThixo because i-sacrifice ikwenza uhambe noThixo. And the level of your sacrifice yabona uba ukufela kwifemeli yamagqwirha because ifemeli amagqwirha ungalingi wadelele aserious kakhulu. Aserious amagqwirha. Igqwirha liyakwazi uhlala phaa elalini eNgcobo lithumele uHili ezeKapa. Bendilivarisha omnye umntana ndandithamile uyawujikeza mntanam uyawugqiba iKapa ubona iminyaka iyahamba and nalo umnxula yayisenguwe impundulo incila ngawe. Wena uyafuna uba sober akukwazeki uthi sewuhleli bekhona valo libethayo lithi phuma ngoba kukho isilwane ohamba naso. But izilwane zisuswa
Ngathi kuye sizayisusa. Ndahlala phansi naye ndathetha naye. Akangiva. But xa bona ixesha balihamba waphinde wafuna wathi uyacela. Ikhona into endingayenza ngathi ayikhona. Ikhona into endingayenza. Ndaqhala ngempundulo lena khohlakele. Nami liyahamba lithi iBhayibhile amadimoni xa ehamba akhangela indawo ohlala xa engayifumana aphinda athini ndibuza ukhonza apho uyaxela ndithi ke mna-ke ecaweni yakho yenza into deliverance ukuthi zange ayifa ndithi ngaba God bless you, God is good. Ndamthandazela imile ndimthandazela impundulo yahamba and amxelela isayinsa zaziboleka yahamba zabe kudala kwisikolo itishala kwisikolo owayefake kusi-CV 3 years ago wabonwa ebuzwa uyitisha uyatisha because kumele kandivala ngale thoni kukho imfazwe ezingaphezu kwamandla akho but unoSamuel unoSamuel ungamenza uSamuel akukhalele uThixo. uSamuel uyayazi uba yintoni ekufuneka yenziwe nini, uyayazi wathi awukhala uSamuel yajika imfazwe uthi aphinda amaFilistiya njengesiqhelo ehlula kanye. Xa uphuma apha namhlanje uzawuphuma uthwele ipresence. You will carry the atmosphere. Njengobheka kuwe apho uhlala khona awusengena umuntu ubungena nguye. Ndiyeke ngibheke ekhaya Thoko uzawuthethe ukuthi ngikhona ngoku azawuphithizela impundulo awuzuzigxotha. Yabona abantwana badlala phandle badlala ilanga liyatshisa bahambase bonotwana musu bahambase xa kutshintsha iweather kubanda ukhala umzali endlini andibona uba kuyabanda ngena nendlini but umuntu omdala yena obenxibe istomach out nothi ngabantu bestomach out basele i-red lemon umuntu onxibe nje istomach out osezingqondweni utshintsha iweather. Xa itshintsha iweather ukhangela into ulawulwa atmosphere. Le season singena kuyo xa ufika kowenu impundulo eziphambi awuzuzigxotha uzawutshintsha iatmosphere ingabikho conducive for zona ukuthi zihlale. Yonke loo nto izawenzeka because of the altar. And xa usuka apha kule altar kungumsebenzi wakho uba apho uhlala khona kube ne-altar. How do you raise the altar apho uhlala khona? iBhayibhile ithi wathi uThixo makaqophe uMoses kwi-altar pha enze ngalaa ndlela ipha so that uThixo nesuka ngapha ngazivu usukile phakakho uzawuthatha indawo ikhona le cawe kulaphungumu naye uzawusika ikona uthi le indawo yindawo yesingele kulapho ngithandazela khona. Ubeke noba imethi yakho ebomvu ubeke umthendeleko wakho khona ubeke iBhayibhile yakho khona ubufuna isikelelo imthatha imethi uze naye kugobs uthi this way kade mayithatha isikelelo phezu kwayo naphezu komthendeleko naphezu kwento zonke ozisebenzisayo uthi xa ufika phezu ingelelo awuthandazele nabo ubheka phaya indawo othandazele kuyo kwaphela 5 days indawo eyi-1 iyajika loo ndawo the atmosphere yayo. Ubangaba uhlelo nendlu njengoba kune-study room it's a sin uba ngumuntu akathi kuba ne-study room but ungabi nayo iroom yothandazela. Makubekho iroom apho xa ungena khona abantwana bayazi utata nomabantu abengene phaa abaphazanyiswa iifowuni zisiyeka ngaphandle ngoba kwi-outer court isibane sakhona ibililanga kwi-inner court kulayita ikhandlela kwi-hall of holies the
Sizawuphuma siphethe amandla apho uhlala khona uzawuphuma namandla apha ube nendawo yowathululela kuzo ufike uphathaka wathathayo awubeka isandla uyobeka isandla altar yakho yonke laa nto niyifumene e-life changing ministry nanti indawo yohlala. You shall carry the atmosphere. You will carry the presence. You will carry the power. When the Holy Spirit has come, you shall receive. Atumdana kokethi mama. Akhondoja. Akuphekwana. Uthi mntanami asambe soyilanda sibingelelwe. Umntana akhule ezazi inkosi zalapha. Silamba phaa. Uthi guqa mntana esibingelelweni. Uyabhala noxesha lesikolweni. Uzawubhala ugrade 12. Phakathi kwabantwana abaqatshiweyo. Phakathi kwabantwana abadingiswa izinto. Owakho umntana uhambaza esibingelelweni kule. Awumbekeli naphi isandla ubheke esibingelelweni. Funeka akhule yazi uba nansi indawo amandla. Uthi kuye mntanami xa utshayela kulaa ndawo awutshayela ungahlambulukanga. Xa uzawuya uyahlamba bakho indawo uziphethe wahamba kuzo awusondele makayazi uba laa ndawo it's a sacred place. Xa fika phaa ubekele isandla aphume uzawukhula umntana eyazi ubimfihlo yasekhaya izindlu okuthela kuzo ziyazuma zinerumu ezingavulwayo iphekhi alta xa ubuya emsebenzini abelungu bekuhlukumezile utown ungena kwakho ukhaba icops uthathe iwivu ilahle phaa bheka sibingelelweni ndiyabulela thixo uthi endaweni yamandla xa uzawuphuma ekuseni uphangela uvuka ubheka esipilini ufake i-makeup ufake eyelashes zakho ubheka altareni uthi ndiyahamba ngoku isibingelelo masihambe nami amandla asisibingelelo mawahambe nami uthethe ngosuku babalo uthatha amandla esibingelelweni apha amandla akho singesibingelelo sakho maziwe i-altar zorasheka maziwe i-altar zobhayi katikazi wayo masinyuke isibingelelo uzawuhamba kukho abantu abaqala isibingelelo ebuhlanja ayothetha i-altar uba mathile ngoku sizisunyana wena uyahamba ubuyele ezweni lokusebenza sicela nimthwala i-altar uzawuyakha emkhukhwini mntanami awuyakha emkhukhwini ithi imikhukhu isitsha usiyeko wakho umile ngoba sewujikile ngomkhukhu but indawo ehlelwe nguThixo indawo ehlelwe nguThixo xa ndivala yonke ibhisi lenye imini uBhalaam ubizwe uBhalaki uzoqalekisa amasirayeli xa efikayo ethe waqalekisa awaqalekiseki abangawathumelanga isiqalekiso siyagqamba isiqalekiso athi uBhalaam nyusa isibingelelo sibe yi-7 utsho kuBhalaki nyusa i-altar sibe yi-7 athi becala kwesibingelelo mna ndizayohamba ndiyobiza amadimoni esiqalekiso xa wabiza yawezi uBhalaki wanomsindo wathi uBhalaam mani ndiyaqala uyibona le nto yenzekayo zange ndayibona into enje wathi bakhe ndinyuke wena imanga sesibingelelweni khe ndinyuke mna ndiyojonga esi sizwe sikaSirayeli ithi wenyukela kwigumbi eliphezulu wathi wajonga ngefestire nansi indlu kaSirayeli kuthiwa bahleli phansi fokathobo kuthiwa bakhempile xa bekhempile abahlelanga nje bahleli strategically kuthiwa ngaphambili nguRubheni the firstborn ihleli apha eqaleni nguIsaki indoda yamaxesha ibe nguBenjamini ibe ngu-Asha ibe nguJuda indoda yomculo kuthiwa maphakathi esenta yi-ark ntsheya yomnqophiso wadanduluka uBhalaam phezulu wathi Israyeli osikelelweyo akukho siqalekiso sinohlala phezu kwaSirayeli lo nguSirayeli akaqedwa jonga indlela abahleli ngayo i-strategical sebehamba ngabantu besibingelelo bathwele i-articles zesibingelelo ngabahlalayo bahlala ngokwe-formation akuhlalwanje kule veka singena kuyo sizawutshintsha la ofisi yakho leba ibeke ekugqibeleni uzayithatha uyibeke emnyango uthi xa kungenwa makungenwe kuyo
Kekesia.